Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Denggen nyo ti paggibusan ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Magpintas ni Maria. Sayang ta na sa papimusay. Naggasatak time ta siyak ti mang serbis kinkwana. Karup-rupan ni Ideng. Isulatan ti panagkitak. No di na inaklon ken inayat ni Ideng. Ipapaskot ken ni Maria. Siyak lang ti tao dito'y morgue. Maaramid ko amin na kayat ko. Sa balya talaga tagparparik na kanyak. Awan pa nagtalag ko kinipuroy. Hoy! Ano tararamitan? Demonyo ka! Kita ka! Bastos! Hoy! Umay ka ito! Di ka tumalay! Diyos ko! Naiparak! Diyak nagamatan! Kamatag tawalang pain! Nay! Mangaldot! Ilamunak! Apa yan, Puroy? Basta ilamunak. Mabit lang. Relax ka lang. Apay, anyat inaramid mo? Mangaldot, natiliwanak. Natiliwan ka nga, anya? Ada nakakita aram-ramasag ti bangkay, ijay morgay. Anya? Isungag lamunak. Baglakit din at nakataraya ka dagos, Mang Aldo. Just kay kamot, Puroy. Ginamatan nagjilalakay napalusposan nak. Sige, sige. Basta agtalinagd ka lang dito'y dagos kaw. Agyaman tanay tarayak. Puroy, maday tinaramid mo. Anya maday? Mayat tupay. Puroy, aklunak ngagtatakawag. Taktakawag dagiti napapatag abanag kadagiti natnatay. Taktakawag dagiti nginginaon alungaon ngemjak kabaalan ti mangramos itinatay. Ha? Isumot lagayam. Nadlaw ko asabali ti garaw mo iti kalabas. Gayam at dar-aramidam amaday. Awanamok iti ibagbagam. Jak mapakawan day jataw. Ti pa'y bangkay ti kasinsin ko ti pinastos na. Awan respeto yo iti pimusay. Adi ipon na kayo ti demonyo! Urayon tayo sumangpot na itinawaga ka polis. Paimbis ti karakday to'y anapasabak. Ma'am, imbitaran kayo kumaigi presinto nga agpalawag. May papan iti day ti apasamak. Apay, ada warrant of arrest yo. Ma'am, caught in the act ti suspect. Warrantless arrest daytoy. Anya? Madama mo tinasapsapulan dagiti kakadwak a pulis ti rapist. O ala, sumurot kayong kada kami, Ma'am Laida. Di kayo madanagan? Pagsaludsudan da kayo laang. Puroy, inawagan nak ni Madam Laida itay laang. Anyat imbagana. Manhunt operation ka no ter aramiden itadagiti pulis. Gapo iti inaramid mo. Anya nga iti aramidat? Basta di ka rumrumwar dito'y daguskaw. Sakti makamukan ka. Mukasta. Nakasarita nga rod ni Madam dagiti pulis. Wan, sigun kan kuana. Ado dagiti dinamdamag dagiti pulis may papankan ka. Just kay. Rumwara kita arabe. Papanam. Ijay ayan da Madam Laida. Ay, di nakpanawan dito'y dagos mo. Jak kayat tag may maysa. Anya? Mabutang ka? Uy. Saan na naskin ang damagan pa'y day takanyak. Tulungan nakit diya nga umadayaw. Ay, sos Puroy. Amom ka de, nakaalerto dagiti pulis ita. Saan ka basta makapanaw dito'y ilay? Anya? Sigurado matiliw da ka. Mala, urayon nak dito'y.
Ma'am Laida, at daimay a pulis ijay balay. Sapsapulan da ni Puroy. Anya nga iti basol ti anak ko. Guring, jakam mo no kasano nga ilawlawag ko kan katian. Kaya't ko amaamuan no anya tinagbasulan ti anak ko. Naaktuan da ni Puroy ang nakarabaw iti bangkay. Anya? Ure siya kat inimbitaran na iti otoridad nagpalawag. May panggap iti nakaamamos nga naramid ni Puroy. Diyos ko, naaramid ni Puroy ti kasta. Wan, Sa dino nga taitan ti ayan ni Puroy. aglamlamang da jayan? Diyak mo't amungar aramidin ni Puroy ti kasjay kadag iti serserbisan na. Classmate, ada ka din development ti manhat operation kontra iti rapist? Awan pa'y classmate. Panag ko no? Saan pa'y anak ka adayo day chay? At dalaang diti iling aglamlamang. Nalaing mo't niyag lamang ti logo. Iti Campo Santo ti papanak. Siya kong tagtignay. Aday bagbagang classmate? Awan classmate. Naidumduma ti sakit da tao. One, necrophilia ti termino. Wano awag iti daita ang klase ti sakit. Tiawanan pain. Classmate, pakaamon kan tunuad ang resulta ti manhunt operation kontra iti rapist. Agsawar kami dito yung kabisera. Barang makita mi ti suspect. Sa pulag ti demonyo. Jak pakawanan da tao. Nakamamas ti naramid na. Mapanak iti Campo Santo. Ket sa pulag idam. Talaga ka diyan sak makapanaw ditoy. Nagdagulit ka. Anya, imbaga ken ka ni Madam Laida. Kaguran na kan. Anya? Kasanumot nga main. At dagayam sa baling aramidam kadagiti. Tsak kayatin ti agsaw. Tamadurmo na. Naaramid ko latikas jay. Gaputawan ti gusto kanya ka babae. Kunak manukunam nga dan ka ayan-ayat mo. Iswa naragsak ka akunam. Di mo kunaan. Ron! Gusto ti adda dita panunot mo? Ay, sus apo. Makapakintayag tinararamid mo. Dirambaw. Adda itirwar. Anya, aramidin na dita. Mabit lang tayo ba? Ipamasahik ti bukot ka. Mabit lang ha. Nagbayag mo ito ni Mang Aldot itirwar. Urayat mo't lakid din nga umunag dito'y daos na. Mang Aldot! Ayan mo! Awan mo ti sa mungbat. Sampay nagsipngayt. Sa dino nga tanti na pananda ka ni Rambo. Anda nagkarasakas iti dayja banda. Mang Aldot! Sika ka di dayta! Awan mo tao dito eh. Oy, Puroy! Agring ka! Puroy! Anyat aramidin ta... Lamo-lamo ta Mang Aldot! Wan, pulos nga awan pagan anay ta. Nairakit ta dito'y posti ti kuryente dito'y plaza. Dapat na ikwintas ka data placard. Pagtatakaw da kita iti lungong! Ripis iti pimusay! Naibabain ta dito yan, Puroy. Asino tinangirakit ka data dito'y plaza alamo-lamaw. At ganda dito, pulis. Aglisigaw ka kapsa! Aglisigaw! Men!
Ukar-karan dagito at tao. Banyo dyan presinto. Agyaman nakta tiliw matlang ti bastos at tao. Agyaman tayo iti tao anang tiliw kadagiti sospek. Asino tinang tulong kada kayo anang tiliw kadagiti sospek, ma'am? Di na yung baga ti kinasya sino na. Inyawag na iti presinto ana tiliwan dagiti sospek. Adda pa yung bati na aladawan, kabayatan nga agtaktakaw da iti lungon. Kan napapatig abanag iti sakaanan dagiti sospek ana karakad iti poste. Anya. Dat lag ti caller, ma'am? Kat agyaman tayo kan kuana. Puroy anak ko. Apay nga idaramid po ti kastaw Nanang, Sapay la ko ba, tamapakawan na ka ti Diyos, iti na ito'y nga inaramid mo. dak nalapdan ti bagek, miso na ramid ko ti kasjay. Nalpasan at taditan, nakaaramid kan iti dakas. Tilangan aramidom ita, agkararag ka iti Diyos. Sapay la ko ba, tamapakawan na tinakaamamas nga inaramid mo. Insan, amok asikat itimulong kadagiti otoridad. Waninsan, inaramid ko lang ti Romban. Madamamat to na may imbestigar, ti akin ko kay ti punerarya. Insan, Sigun iti nakadamagak ng opisyal. Gatagin nila ita dagiti takaw alungon. Kat dagiti langin otoridad ti makamu iti dayta. kasta ka di. Nobigatan ti tabon ni Maria. Waninsan, sa nabali. Tanagkabalo din dagiti managdakdakas. Titan gagayem tinaggibusan ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Virgie Puclay, Mary Jane Castro, Lady Astudillo Aquino, Junar Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Joseph Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.